Pini ilitum along, ilitum Karbi Anglong arlo lun lam ahin nongnam kachethang studio arlo pini chetongphrong pensi chingki thanpo, alangli ke majok ta kalilo, akehai Sir Pansing Kro. Kardom. Kardom, sir. Kro sangho, pini nangliphan nangchetonglo ke ning arongpiklo, lapen ning sampiklo. Ahokpet abangke nangliphan kachinine pu abangke avedet asonsi kedolo Karbi Anglong arlo ke. Athema abinong et abangke lun ahin kaboche lapen lun ahin nangli se pen kepaklang. Kijumesen jumesen alun pen nang anlunlo. Ta tangte son 30 bak alun ta nangli Karbi alun luntanglo. Do thai po. Tangte pini abangke nangli bihek pen kethe keding konatlo ma, lapen ke kopi asai si non klembomlo ma, masapso rat aphan thanji ma. To kardom, te All India Radio Diphu Center pen chihu chipu dangdeng nangkarjudunbom kedo-an lun lam karju aning kehang bangphu bangpi atum aphan nelihin pen suri suri kardom pajirlo. Ahok pini ko-an arni pen lone chihu chipu dangdeng along ladak Diphu Radio Center pen vang nangji pu abatai batai kedo nangpale ta dolo, ephe ta apor chelongle masi vangthekdet pini neli nanglitum angno ladak kevang along abangke ning kangsamlo, ning hang-e asai si pini ke neli nanglitum angno chihu chipu dangdeng nangdodun longlo pusi mathalo. Lasi ahok neli ke bihek ako penta boidet neli rong binong abangke Den Arong pen arlo Bithilangso. Pen nelipo amen ke Dorsing Kro, nelipei amen ke Kari Ronghangpi, non nelipo pen nelipei banghini ta laso pirthe pen che-o-etlo, arnam arni plangtanglo. Lasi boidet pu ke lahelo neli LP school dunbom, ingdeng phli, laso charlibom ahutsi nelipo abang ta chevoiji. Oho. Laso pensi nelipei si neliphan pathelo padinglo. Lasi pirthe along ko-ansi kechechardun nangji ma angdeng ke neli ta chechardun un-edetlo. Kalang. Lasi jat pusita pini Karbi Anglong arat atum Pansing Kro pu nangchini atum inut banghini kedotanglo. Inut banghini kalilo, Karbi Anglong kangdo-an atum si nangli nangchinilo. Lasi la nangchini abangke lake ijir jirni alun kelundun pen. Lapensi Pansing Kro pu Karbi Anglong asor nangchini. Oh, kalang, kalang, kalang. Lahelo thihek pen nelikai alamo ke kadokave chethan-oji pulote dolo. Seta lun kelun dam kepangcheng pulote aphrang ke Karbi Youth Festival Riso Nimso Rong Aje along club pensi kechepatedun do. Aho. Lasi Den Arong along Semsonsing Ingti Memorial Club pu do. La Semsonsing Ingti Memorial Club along pensi neli 1985 aningkan. Oh, hello, bigal. 1985 aningkan Volongkom Aji along, halaso ke Bokulia pu he. Kalang, kalang. Volongkom Aji along, 11 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje along dolo. Halo neli lun kelunduncheng. Lapen halaso aningkan lunduncheng pensi kethom angdeng anong-e longdun. Halaso ahut pensi neli lun kelun a-life abangke emena kechepangchenglo pusi chemathalo. Ahoklo. Laso aphi ke 1985 aningkan amatsi neli jirpo Bamuni along do Putul Ingti pu. Ahok. La Putul Ingti si neliphan pulo All India Radio along audition pidun tha. Lake ha Guwahati le he? Guwahati lo. Guwahati along lasi neli lun kelun aphan audition pidunlo. Hala audition kepiduncheng alun helo Somothai Avelo Kanghon Rup Angrong pen ne pu. Ahoklo. Laso alun puta ji thangpik mun atum aning arlo koite, Lasi isi abangke All India Radio Guwahati Center aphanta kachorolo, mate hadak pensi neli avarsai kechelong pangchenglo Karbi Anglong angkangpi along Pansing Kro pu kachethang-i ke, jasemet pet ke All India Radio Guwahati Center penlo. Lasi alanglitum aphan kadokave hadak keklem kekhi kedam atum aphan anta neli chorolo. Mepik, pen mepiklo. All India Radio mo aphi ta dobomji pusi matha. Mepiklo, Kro kahai nangli angton alamthe ha bihek pen kosonsi kethe keding ma lapen ke kacharli ma lapen ke kopuson keduk kesung pensi non an lapor nangkele ma lake rat atum karju atumsi chinipo. Tangte nangli la-an alun kelun, la-an alun ketok, nangli kuru kolak do ma? Halaso ahut ke neli kuru kolak pu ke ave Rongphar sangho. Neli aphrang Bidya Sing Rongpi atum, Pukhila Lekthepi atum, Chandrakanta Terang atum, alanglitum la radio center along lun kelun karjudun long. Lahai pensi kecharli, lasi pudamlo pote alanglitum along pensi kecharli nanglanglo he. Kalang. Alanglitum pu nangthanvekve pusi, alanglitum alun lam karju pensi kecharlidun apotsi neli ke lason pensi lun pangcheng. Neli kuru binong puke non amat ke pu athai ave seta lun ketok akuru ke neli chipudam un, akehai Joysing Rongpi. Non alangli ke Arnam arni plang-etlo he. Arnam arni plang tanglo. Lun ketok akuru ke alangliphan si neli Alangli nang ketok alun hai ta nangli lunlo ma? Alangli ketok alun penang an lunlo. La kanghon kiling chongkret along ta neli lunlo, Adaprang Abas. Adaprang Abas pensi ne kevang. La Joysing Rongpi si ketoklo. Lason athak Nekai Aluti along nangphan ne kachetong. Do lason jirpo throk ne alangli ketok alun neli lunlo. Anparta alangli ketok alun mokha neli lang lang pen neli ta mena kabonda ta kecharli. Lason dolo, lasi alangli nangthan ta nangthan ponpon. Ejha adim alangli nangpakeng pidet titik. Lasi lun ketok pu abang ke akuru ke neli ke Joysing Rongpi lo. Hala aphansi jong ampo. Hala aphansi jong. Ante nangli jongjung kachetok alunjir ke ante? Neli jongjung kachetok alunjir ta do. Open laso mathai avelo kanghon Rupang Rong. Kalang. Pen ne All India Radio along kepitang alun penang an ke neli mena si kachetok alun saide. Halahai alun ketok nangli nongve ke mate pini ke neli lun tokji pu ini lun tong kamatha pen tong ketok ma, matangte halahai alun ketok ke nangli konane aphurkimo ason, konane arjan ason ketheklong nangning arlo kevangsi ketok ma, matangte bang lason le toknoi ho, lason le toknoi ho pu to nangkethan ma, mate nangli jongjung kematha pen, mate nangli kachetongtang halabangso arjan pensi nangli lun ketok? Kalang. Kecheng malom ke neli lapu tot lun pen lun tokte. Dambom. Kopine asai klembom. Ahok. Laso si matha bomsi ning arlo si sonse bom lapuson. Aphi ke vangpo halaso alun, lun binong paplangji pulote ingni nangkok titik. Ahok. Aphi si kangniji. Seta laso alun kepangcheng ke nani sai klembom, nani dambom. Lapuson ahutsi ning arlo kematha ponsi kepangcheng. Ante la lun ketok an angbong, halahai alun alamthe lapen ke halahai alunjir, pini hirjir pen kacheton lapuson do ma? Hirjir pen kacheton masapsap do. Seta non alom hirjir abangke ajir dam krikridet. Ahok. Seta hala nelitum ketok ahut alun mokha ke penang an ke ajir padam kriji aphansi kabonda. Ahok. Lasi hirjir pen lun ke isivet, mothe lun abangke isi abar atengsi lun nangji. Kalang. Hirjir abangke isi abar atengtedet ta chok. Kalang. Pakamchet ta chok, pathichet ta chok. Nangli jongjung ke ante lun ketok tong kesung ma, matangte kelun tong kesung, mate ati-ot kepisi kesung? Kolosi joi muchot, kolosi sung muchot pu nangli puji? Neli jongjung kematha ke lun ketok abangsi kesung. Athema lun alamthe jongsi rure pulote ati-ot pino. Hala ati-ot pen hala alun alamthe cheton nangji ma? Cheton nangji. Athema ati-ot pen alamthe. Alamthe ke ning karong alamthe saide pulote ati-ot ining dun ujin ke heno dangji mati. Ahok lo. Lalo. Alamthe jongsi ining dun ujin saide pulote ning karong ati-ot selam rong pulote chokchedetji. Lapen hala atal seta lason athak. Cheng muri pongsi seta lason athak. Ining dun ujin aphan pulote cheng muri pongsi ta ining rungprop. Kalang. Aphan abangke henodak. Lasi lun alamthe pen ati-ot ke chetonvek nangji. Ahok lo. Somathai avelo. Somathai avelo. Labangso lunjir ketok ahut, labangso lun kelun ahut, kopi apotsi nangli somathai avelo pu kelun nangkok ma, kopisi ketok nang, konatsi keparo dam ma, kopisi nangli kemang ma, halabangso alun alamthe pen nangli kai along pine kacherap do ma? Neli kai along pen le kacherap pe kali, seta halaso apor ahut, halaso apor de delo non puta. Ahok. Karbi akhei along keduk thak sungpik. Pudamlo pote somathai avelo kanghon Rupang Rong pen ne pulo ke ove alun nang na. Ahok. Seta laso alun abangke neli kematha dam ke arje si ove alun chot. Seta, ahok, arlo abangke ove alun kali, khei alun. Ahok lo. Kanghon Rupang Rong pen ne puke neli isi khei aphansi kepudam. Kalang. Lasi non puta asonlo Karbi Anglong adangpi aphan chematha damlo pote ihi bang nangkepet, ihi nangkepet. Hu laso hu aphrang pen ta lason bon. Kalang. Lasi neli laso alun kabonda ke isi akhei aphan kecheraikom kesungji apor nangle pusi so mathai avelo kanghon Rupang Rong pen ne khei adim keme pu neli. Halabangso alun jirnon rat aphan ma sapso parju sinang. Oi. So mathai avelo kanghon Rupang Rong pen ne khei adim keme. So mathai avelo kanghon Rupang Rong pen ne, kanghon Rupang Rong pen ne. Ahoklo. Lapuson thakthaksi ove odon ahut alun pule puda sitame seng chepa-ori dei nang. Labangso alun jita nangli lunlo. Komat aphansi kejok damlo nangli? La ta do neli All India Radio Guwahati along kethap. Labangso alun an pen ke laso alun abang asap ui ning chingsam hui hoi. Lapen non puta neli somar ta nangpu. Laso alun nang non patai si lun thutha pupu. Ahoklo. Seng chepa-oi nangne, birta nanglole. Nanglu ta nanglong an ke nanglele. Kalang. Ja langtha singkreng abolon seng chehang mir ason. Bonta pini nangphan nangtheklong seng karong atapli kave ason. Ahok. Lake ahok a neli jongjung a live pen lake pudam kali. Sita halaso isi apor do halaso ke non ason ra mobile pen le kechengki adin kali. Kalang. Halaso kedo toksi loji. Laso kedo ahut pen ledet, le tahai, le tahai. Thang guarantee ave, le vekji pupe, aphrang kedo le lo sita. Non lom le, non lom ta isi dam pun pulang te, mobile ajuk te laso. Kalang. Kema me tema ning chehanglo. Amat a number abang jongsi hala asopi ban block det pulote. Aru le ason son SMS le lo ta lele lo mati. Kalang. Lason non ta cherap tam lok ason he. Ahoklo. Jo, la halasonsi paru dam neli. Halabangso alun jirnon rat aphan sapso parju sinang. Ta paru nang. Seng chepa-oi nangne, birta nanglole, loji ta nanglong, ke nangle. Lapuson thakthaksi Kro kehai apor pen apor ahut lun lam tame, botor bokan tame, kachelar ahut ason thakthaksi. Lason thakthak alun nangli ijirjirlo, hako ahut ason kali. Kalang. Tangte hako pen non kepaprek nangli ning arlo kematha, lapen ke non emek ketheklong, botor bokan, monit monor punon, pirthe kachelar ahut, hako ahut ason kali pu nangli, halabangso alun kelun ke, kopi aphansi kemang damlo? Halaso ahut kalanglo, hako ahut ason kali non anta ene ke, hako ahut ason kalilo he, hako pen non ke preklo mati. Ason tin ta monit a life sita prekbom, lasonsi natural punoi, monit a life punoi, hako pen ke prekveklo, lasi neli mathadam ke halaso isi apor ahut do, ilitum akhei atum ko-an ma kematha, keledun. Bonta apirthe abang nangkacheprek along abang ilitum akhei atum ledun un-edetlo. Ahoklo. Hako ahut ason kalilo non ke nangchekirla-olo pu laso kechethan kechemumji aphansi laso alun selamlo. Hako ahut ason kali sarsar atum kejadi ove chu prek chu pusi kai kachelar arni arni. Ahok. Ove kimi pu pen ta penang prekdak titik. Kalang. Akimi pu pen amat akaprek ka-line damrong, lason ta dokok titik. Kalang, kalang. Hako ahut ason kali, sarsar atum kejadi, ove chu prek chu pusi kai kachelar arni arni. Nangli pa-ove raprap akorte ingjir, jirpo jirpi, komat malo amen jong ami ma nangli? Pa-ove raprap ke do-o he, seta pa-ove raprap, neli ke rong si kethe mati di. Penang atum abang ke non abang ke, pirthe along ta avelo. Kalang. Non aphi neli ta la lun lam kabuche nangchonplot ahutsi angtan ajirpo jirpi si dolo he. Seta inut do, neli jirpo inut do. Mohendro Terang pu. Aphrang All India Radio along audition pirapetlo. Lapuson thaksi la jirpo jirpi aphan kapanongpi nangli ijir alun lunlo, Jirpo Ove Kimi. Hala ke nangli kepatam pakdam, nangli kemangdam ke. Jirpo Ove Kimi. Lake neli Jirpo Ove Kimi pu nangli lun. Kalang, laso alun ke neli patam pakdam muhet ta neli laso alun parjuji aphrang ta pulo. Nangchon hadak rong pen nangchon plot aphisi akaprek kaprek ajirpo chetonglo. Ove Kimi ajirpo atum pu asonsi chemanlo. Ha rong therapet ajirpo atum an ke rong si dokoklo he. Non akimi kimi chetong ahutlo, lasi latum aphan kachepinkhat kachepinlar ahormu ke. Lason jo, lasi Jirpo Ove Kimi pu. Neli halabangso lunjir ta arsap. Jirpo Ove Kimi kachesong avina, raikom achidolang charjap nangmethang. Jirpo Ove Kimi kachesong avina, raikom achidolang charjap nangmethang. Jirpo Ove Kimi kachesong avina. Kroke hai, nangli phisar phusar atum aphan kachinghon asin lone, asimbon lone. Matangte nangli ketheklong damphli damphro ahut kachetongtang arjan lone. Pisi Runme Pangtingsang. Laso alun abang. Penang an aning hang renti, osomar ta aning hang he. Osomar kachebai atum ta laso alun lunlun. Osomar det de, sarmar, sarpimar, kadokave ta labangso alun jir. Damphli damphro ta, kalang, hem rong rup arlo sitame labangso alun lunpik. Kalang, kalang. Kopilo alangli mangdam ke? Laso alun rong rom ta kelunlun alam jir tong nangli rok titi lo ne pini lun plut titi ahut abang ke, sarpi sarbura atum kopine aning duklo pulote laso alun lundet titi kado jahake. Hi, lasi neli matha dam lason. Lake real lason he. Kalang. Monit a-life along lason. Non ba kaprek kaprek ke akhei atum ta pudamlo pulote old age home ta ho, kopine ta ho, along kachibidun kadokave do. Seta lahai sarpi sarbura atum aduk dopikpik hadak kedo he. Ili Karbi akhei atum aphan sarpi sarbura atum aso asu aphan kachinghon inglong arit ketiki dam hen phurui sok lahai sonse pidampo. Latum inglong si doji. Aso asu aphan lok chematha. Hu la inglong pen seta lahai vanpo. Laso ahut abang ke latum aphan seta aso asu atum nangchepaduk pipiklo pu chemathathe. Hi, laso apotsi neli la Pisi Runme Pangtingsang pahong me nangthornon no. Iphu pen iphi kevang. Alun kabonda dam. Jumi-o. Mesen. Pisi Runme Pangtingsang pahong me nangthornon nang. Iphu pen iphi kevang. Iphu pen iphi kevang. Jirhu pen choran kevan. Polo pen pen putavan. Pisi Runme Pangting. Kroke hai, botor bokan kachikirla ason, det chari charom along, kalang, aron kakirla ason. Lason jongsi kakirla ahut pulotangte lun lam kaboche akejoi so dokok titi ma, matangte halabangso arjan pensi nangli lun ketok titilo. Eson alunjir along nangli toklo, Pinpo Thamata Ramji. Monit akai along non. Matangte hem rit, det longri. Apor apor pen suluk sodak ta dolo. Dokok titi. Halabangso patam pakdam tong nangli la Pinpo Thamata Ramji pu tong nangli labangso alun kelun ma? Kalang lo, la ke ahok alam lo. Apor ke kopisi ketang pon chinine. Ahok. Lasi mo sungkrung apor ahut ron nokbe atum jongsi kopine nangtaramlo pulotangte chesik nangkok tahai. Ahok. Lasi Pinpo Thamata Ramji. Laso alun ketok abang lahelo. Mentu aporsi itum aphan pinpo atum ron chedan nangpo pu nangpuji ne la chesik nangji pusi neli patam pakdam. Athema non ta ilitum along Thama pu kepudam ke dak ke ron aphan kali. Kalang, he, kalang. Ahok ke, kachesong aphan, chesong aphan, monit kachesong akai aphan. Kerengji aphan, pipi kachesong. Thama pu ke, ne ke pinpo atumsi. Kalang. Taramji. Kalang. Mane nokbe atum seta ramji, chedan nang pu seta. Seta non akai ke nokek nopak pen kachedan apor ke kali. Kali, kali. Ni kachesong. Ingsamjin pen kachesong seta. Kalang, mo kalang, pinpo atum. Kalang. Leaders aphansi pudam he, leaders nangjaponji pu laso asai si neli kemathaponsi laso lunjir toklo. Pinpo thama taramji lake aporsi thanji. Pinpo thama taramji lake aporsi thanji. Ingsamjin pupe dopinpo habe, ingsamjin pupe dopinpo habe, apor jongsi nangle te thanji, pinpo thama taram. Jongjung along, lapen ke monit akai along, lapusonsi nangli ketheklong ma ho. Isonvet alam chethan ta chethan em dalen do nangji, chepari lem dalen ta nangji. Itum ekai kachibuchi along punon, hem edon erap punoi, episo eso punoi, isu punon. Lapuson kemang dam pen nangli ison anunjir toklo. Toklo. Ahok alam ilitum akhei along ke chethan ke chethan nangpi. Chethan det tingne det titi. Lasi chethan ke chethan tangdet alam ta, apatai patai chethan thu nang varet titi kopi pon ma. Ahok. Lahai ke neli ahok ha ke, kechepari alun he. Ahok. Kechepari alun si tokdamlo. Non ta lason, ilitum ke, kechethan tang alam ta, bang aphan than nangne alam ta thandet. Lason ta dokok titi. Ako lasi ilitum nangnepo apotsi ako klemlipo, ako chethan nanglipo. Lason pensi laso alun ke ketok neli. Chethan tang alam, chethan nangle chethan nang, lahelo ihum turdolang. Langmek jangsi ekarsi tekanglo, serli puk tehor doan. Serli puk tehor doan. Chethan tang alam, chethan nangle chethan nang, lahelo ihum turdolang. Langmek jangsi ekarsi tekanglo, serli puk tehor doan. Serli puk tehor doan. Nangli ke lunlam ketok phurkimo aphan kangthurji mate phurkimo chichini sinang lapen ke ilitum chitengne dadarna halahai phurkimo aphan arji abolon kevanji si nangli lun ketok lapuson kangtung ma, matangte nangli ove odon ahut ning kachedok, ning kachingsam, matangte det aphan, longri aphan. Lapen anparta itum adet mate itum alongri kelang me. Lapuson alunjir ketok ke nangli penang an dolo. Do, do. Halabangso angbong pen alir abolon kedo Koka alangroi alang. Aputhak ta nangli toklo. Tok. Koka alang chithing. Kopilo nangli kemang dam? Koka alang chithing pu laso alun ketok abang ke isi experience do. Koka alangroi, alang ke chithingpik hadak. Neli along along ta thanlo he. Laso alam Koka along bang kecho kejun kedam. Chojun damlo. Oicho lason he. Pini kalang. Ter ker lason oicho. Haladak neli isi a-ot abang ke heno dak do. Keheno abang ke la kagos theklok te humlokpo langtap rere. Amat isi kagos theklok humlo haladak. Inut asopi aphan, inut amonit abang proposal kepiji do, halaso ahut. Seta laso alu abang ke proposal pi-ai hedet amatsi alu pusi bi kangkok. Oh. Ba pilo ne pipe ne purhi hedetlo ne pilo ne seta lason theklongle he. Amatsi hu laso a-best pensi neli laso alun ketok. Koka alang chithing, chingluli chingthi. Mir sabon angnim pen nangchusang alin pu. Ahok. Akoka alang ta langmesen chithing lep, lason lathaksi hala asopi aphanta kepanong dam ke arje me-o. Mir Sabon angnim pen nangchusang alin pusi neli irpi damlo he. Apinso abang hoi charjulong tahailo mene nani nana pen. Alun arjulonglok pen nephansi nangbondalo mene pu tahai pu mene ba sopi ason tahai pu mene. Lason pensi kematha dam. Ahoklo. Lake. Halabangso alun jirnon rat aphan parju sina. Oi, chok. O ka-alang chitu, chingluli chingki, Mir Sabon angni pen nangchusang. Kroke hai, monit akai along, keduk kesung keboi ning karong, halahai kachetongtang an arjan abang ke nangli lun pensi paklang klang. Kanan ke kalang. Halabangso kepaklang ahut mekkri palang bisi ne mekso kejang. Kopilo nangli kemang dam? Monit atum ne neli laso alun kematha dam ke lahenlo. Ahok ha ke neli ke ilit, kaprek ke la-anset kali, ilitum akhei aphansi abisi ke neli kemang dam ke-ong. Ilitum akhei kemang abang ke ingtuipiklo. Ahok. Puvoiphit seta pleng un-e, lasi mekkri palang bisi mekso ne kejang. Talo alangbi juiji pura ser atelong kar-i lanang. Ahok. Ser atelong lo kar-i dun ke ilitum ta. Kalang. Talo alongsi ser atelong kevekji pu. Laso angdeng anlo. Seta non puta chunche lasi mekkri palang bisi mekso ne kejang pu neli ketok dam. Halabangso alunjir parju pen le la kechengsi angkung abang ilitum kachingki kachethan alamjir lapu-an lington lonang. Kardom. Kardom. Mekkri palang bisi mekso kejang, suri arpu ketang nephan. Talo alangbi juiji pura ser atelong keri lanang. Mekkri palang bisi mekso kejang, suri arpu ketang nephan. Talo alang